ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê jih pul ah msĕ si klei mrâo mơ̆ng ala čar Thái Lan msĕ snăn. Snăn jing hruê 22 mlan 8 giăm truh leh. Snăn hruê anăn ơ găp djuê jih pul, jih jang găp djuê jih pul drei, djuê ana drei thâo mơh. Hruê anăn jing kbŭt čar hgŭm bi anăn kơ hruê knŭk kna Yuăn klin kăm ghă ngă jhat ƀai, čăm biêng krư̆ đăl anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drei đăo kơ Krist ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn hruê anăn jing hruê pioh bi hdơr kơ hruê knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drei. Jing hruê 22 mlan 8 kơ grăp thŭn ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, drei ƀuh leh, drei tuôm găn leh, jih leh, drei hdĭp hŏng knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Si ngă, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, leh Yuăn Dhŭng dua Yuăn Dưr diñu bi lir, snăn hriê plah mă lăn ala êa juh anak Đêga čư̆ čhiăng drei, hriê bi mdjiê drei kơ grăp mnĭt mmông, kơ grăp yang hruê ƀlĕ ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn kơ jih klei anăn ơ găp djuê jih pul. Snăn mă dơ̆ng mơ̆ng mŏk ñu pia hruê 22 mlan 8 định kỳ thường niên hàng năm arăng bi hdơr kơ hruê knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai bi mdjiê anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng đăo kơ Krist. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, hlei pô bi hdơr anăn, hlei pô msĕ si bi anăn kơ hruê 22 mlan 8 ơ găp djuê jih pul diih thâo mơh. Si nik diih kâo tơdah kâo mâo lač, amâodah kâo amâo mâo anôk msĕ si pô hưn kâo kăn thâo rei. Snăn jing, anăn jing đại sứ Anh tại Liên Hiệp Quốc ñu pô mkŏ mjing kơ hruê anăn brei kơ anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drei jing pioh bi hdơr, ñu pia hdơr yun kơ hruê arăng bi mdjiê, hruê arăng ngă jhat kơ anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn, drei ƀuh si ngă, dơ̆ng mơ̆ng thŭn ñu pia 1975, kâo tuôm hưn, kâo tuôm mdah, kâo tuôm bi mthâo kơ găp djuê jih pul drei, kâo hmư̆ kơ amiêt, kơ awa, kơ ayŏng kơ adei. Msĕ snăn, ñu hưn, msĕ si ênuk kâo dôk điêt, pô anăn ñu djiê leh, jing msĕ si krah ƀuôn Hă Prŏng. Snăn ñu hriăm hră mbĭt hŏng msĕ si Yang Y Gong, pô anăn jing kâo găl amiêt, Y Gong ăt amiêt mơh. Msĕ snăn jing Yang Y Gong anei, ñu hriăm hră mbĭt hŏng amiêt ƀuôn Hă Prŏng. Snăn amiêt ƀuôn Hă Prŏng jing amâo đăo kơ Aê Diê ôh. Bi yang anei jing đăo kơ Aê Diê. Snăn Yang Y Gong anei dôk hlăm djiê. Snăn gơ̆ đăo kơ Aê Diê. Snăn truh kơ thŭn 1975 si ngă, knŭk kna Yuăn klin, dua Yuăn diñu bi blah leh dua Yuăn diñu bi tŭ ư jing sa, thống nhất jing sa, snăn jing Đảng Cộng sản Việt Nam. Snăn hal tui si ngă, snăn Yang Y Gong jing msĕ si mục sư, amâodah chấp sự, kâo amâo thâo ôh, snăn ñu mă Yang Y Gong ñu bi mdjiê. Ñu lač si ngă, đăo msĕ si mgưt, đăo mčhua, đăo čiăng bi mdlưh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ƀiădah dŏ anăn amâo djŏ ơ găp djuê jih pul. Snăn pô anei gơ̆ đăo, đăo kơ Krist, đăo kơ Aê Diê, đăo msĕ si tui duah kơ klei kpă ênô găp djuê jih pul ah. Msĕ snăn, msĕ si drei đăo ară anei hĭn. Snăn ñu bi mdjiê sĭt. Yua ñu ngă, ñu mă bi mdjiê tal sa si ngă, ñu mă, ñu bi mdjiê, ñu nao mdjiê hwiê ƀăng msat sô Êđê drei dlưh, ƀuh msat Êđê drei ñu mâo čuôr, leh anăn ñu dŭm êniăp snăn gơ̆ dlưh, ñu mdjiê tinăn, leh ñu mă mdhă ktư̆ nah dlông, ñu dŭm tinăn, ñu đăo kơ djiê leh, ñu lui yơh cộng sản ƀai snăk. Leh djiê snăn gơ̆ mâo sa mmông gơ̆ lŏ hdĭp, leh anăn gơ̆ rui wĭt truh kơ sang. Snăn amĭ gơ̆ dưm gơ̆ ƀơh djiê gơ̆ anăn leh anăn mă êa hlơr sut. Knhal tuč si ngă, knŭk kna Yuăn klin lŏ nao mă dơ̆ng, lŏ bi mdjiê dơ̆ng tal dua amâo lŏ ƀuh wĭt ôh ơ găp djuê jih pul. Snăn jing anăn jing dŏ Yuăn bi mdjiê drei phŭn tal êlâo hĭn, thŭn 1975 ơ găp djuê jih pul. Snăn mâo mnuih khâo măn ti gŭ anăn, ñu lač Yang Y Gong anei jing ƀuôn Croatia, snăn kâo mơak snăk, ơ amiêt ơ awa, ơ amĭ ơ ama diih hưn msĕ si klă snăn čiăng kơ kâo thâo. Snăn kâo leh jih jang diih. Hmei tinei amâo wơr bĭt ôh. Kâo ka răk ka hưn anăn ôh hlei phung kâo thâo. Djiê kyua Yuăn bi mdjiê, djiê kyua yang ƀuôn, djiê kyua kơ djuê ana, djiê kyua kơ lăn čar, ơ găp ni jih pul, ênguôt snăk. Msĕ snăn si ngă, jih kơ klei anăn snăn kbŭt čar gŭm arăng bi anăn kơ hruê anăp anei, hruê 22 mlan 8 thŭn 2022, anăn ñu pia kơ grăp thŭn, grăp blư̆ arăng srăng bi hdơr. Yua ya ngă, jing đại sứ Anh tại Liên Hiệp Quốc, pô tổ chức hruê anăn jing hruê pioh bi hdơr kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei, kơ klei Yuăn bi mdjiê drei, amâo djŏ lŏ ai mang ôh. Snăn jih klei anăn, ơ găp ni jih pul. Snăn truh ti hruê anak Đêga drei, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ êriêt, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ knap, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ mñai kơ klei Yuăn plah mă lăn ala êa juh drei si ngă. Snăn jing truh kơ hruê 3 mlan 2, thŭn 2001, snăn jing ñu mâo klei anak Đêga čư̆ čhiăng drei ur krao kơ Yuăn klin Việt Nam, mrô sa msĕ si akâo Yuăn klin Việt Nam brei klei êngiê klei đăo. Tal dua jing akâo kơ Yuăn klin brei ba wĭt lăn ala êa juh drei anôk ñu plah mă, anôk ñu mă, anôk ñu čŭk, anôk ñu ngă đang su phê, ơ găp ni jih pul. Mrô tlâo jing akâo kơ knŭk kna Yuăn klin brei klei êngiê, klei êbat hiu. Msĕ snăn, ơ găp ni jih pul. Kơ jih klei akâo anăn, kơ jih klei kwưh anăn, snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam lŏ ngă jhat ƀai dơ̆ng, lŏ krư̆ kđăl dơ̆ng, lŏ čăm, lŏ biêng dơ̆ng, ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn lŏ truh kơ ară anei hĭn. Si ngă, snăn mă kơ mŏk ñu pia hruê 22 mlan 8 thŭn 2022 anei lŏ dơ̆ng sa blư̆ dơ̆ng. Pioh bi hdơr hruê ñu pia bạo hành, bạo lực vì lý do tôn giáo. Ya ngă, lu snăk phung djuê ana drei, phung găp djuê drei dôk hlăm sang war knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ si ti mrâo anei jing Y-Pum Ƀuôn Yă, Y-Azik, Y-Min Ksor, Y-Wô Niê, lu snăk, êbeh kơ 37 čô, ơ găp ni jih pul. Snăn kơ jih klei anăn si ngă, kơ bruă knŭk kna Yuăn klin ngă ƀai anăn, ngă jhat anăn, krư̆ kđăl anăn, jing kyua kơ klei đăo. Snăn jing mă hruê 22 mlan 8, kơ grăp thŭn hruê anăn jing hruê pioh bi hdơr kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng, hruê Yuăn bi mdjiê, hruê Yuăn ngă jhat ƀai, hruê Yuăn krư̆ kđăl, ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn kơ jih klei anăn, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, amâo mâo klei hnŭk, amâo mâo klei êngiê ôh. Snăn Yuăn klin ñu kĭ hră hŏng kbŭt čar gŭm êngiê klei đăo. Amâo mâo kăm khă ôh. Ƀiădah knhal tuč drei amâo mâo klei êngiê ôh. Drei amâo mâo klei dưi ôh. Ƀiădah ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm amâo mâo kăm khă sa čô amâodah lu mnuih ôh ñu lač. Leh anăn kăn ruah mâo mục sư lei, amâo mâo mục sư lei, tui si čiăng ƀĭn anăn ñu pia êngiê. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin ngă, tơdah ih čiăng kŏ jing klei đăo, ih phải mâo mục sư, ih phải mâo chấp sự, ih phải mâo msĕ si đủ bộ phận ñu chấp nhận, phải mâo đơn akâo kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam dưới sự cho phép là kiểm tra gắt gao nghiêm ngặt, snăn kơh ih dưi ñu pia thành lập một cái điểm nhóm, một cái tổ chức. Snăn jing drei ƀuh si ngă, klei anăn amâo mâo êngiê ôh, găp ni jih pul. Leh klei đăo anăn jing čiăng lač msĕ si drei đăo anăn lĕ, drei đăo kơ msĕ si đăo kơ Yuăn, Yuăn jing Aê Diê. Drei nao akâo kơ Yuăn, amâo djŏ ôh. Amâo dŏ djŏ sa tŭt mta ôh Yuăn klin ngă drei. Snăn si ngă, lăn ala êa juh drei Yuăn plah mă, asei mlei drei Yuăn krư̆, asei mlei drei Yuăn bi mdjiê, Yuăn lač drei phung jhat ƀai hŏng ñu, Yuăn lač drei phung roh hŏng ñu, ƀiădah drei amâo tuôm mă krư̆ sa čô Yuăn ôh. Drei kăn tuôm bi mdjiê sa čô Yuăn rei, ơ găp ni jih pul. Kơ jih klei anăn snăn klei jhat ƀai Yuăn, klei ngă Yuăn jing knhal tuč ƀrư̆, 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 snăn kbŭt čar gŭm dơ̆ng wĭt lač leh. Si ngă drei thâo, jing drei ƀuh msĕ si hruê 28 mlan 6, thŭn 2022 mdih, arăng bi kƀĭn ti Washington, djŏ ñu pia Hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo toàn cầu drei ƀuh. Snăn jing ti krah wah. Mrô dŏ krư̆ 14 thŭn arăng dưm Y-Pum Ƀuôn Yă. Snăn kơ jih klei anăn. Snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ si klei kăm khă anak Đêga ala dap kngư jih jang đăo kơ Krist. Leh anăn klei plah mă lăn ala êa juh anak Đêga drei. Leh msĕ si tal tlâo mă čhĭ drei kơ ala čar Arab Saudi leh mrâo anei hĭn lŏ čhĭ drei kơ ala čar Campuchia. Mâo hệ thống dưới sự ñu pia bật đèn xanh dŏ thẩm quyền knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Snăn klei anăn jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu trŭn mrô tlâo klei jhat ƀai, klei čhĭ mnuih, klei plah mă lăn ala êa juh anak Đêga ala dap kngư jih jang, ơ găp ni jih pul. Snăn kơ bruă anăn, kơ klei anăn ară anei hĭn kbŭt čar gŭm dôk tui dlăng kơ klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Kbŭt čar gŭm dôk ksiêm iêp leh kbŭt čar gŭm ƀuah ăl ngêñ ktang phĭt kơ knŭk kna Việt Nam kyua kơ klei ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư jih jang drei, ơ găp ni jih pul. Snăn kơ jih klei anăn, snăn jing hruê 22 mlan 8 kơ grăp thŭn, hruê anăn jing hruê bi hdơr kơ hruê knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư jih jang. Mă krư̆ đăl, mă čăm biêng, mă bi mdjiê, mă čhĭ mnia, msĕ si ŭn mnŭ êmô kbao, ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn. Kơ jih klei anăn, snăn ară anei hĭn Yuăn klin Việt Nam, ala čar rŏng lăn, kui rŏng, kyua ya ngă, klei jhat ƀai, klei msĕ si kâo lač mrâo anei, ngă jhat kơ drei, plah mă lăn ala êa juh drei, čhĭ mnia drei, bi mdjiê drei, snăn ñu amâo lŏ dưi dôk hŏng kbŭt čar gŭm ôh. Tơdah ñu amâo lŏ bi mlih klei ngă ñu, ñu amâo lŏ kdŭn klei ngă ñu, Amrik leh anăn ala čar kbŭt rŏng lăn srăng nao êlam hĭn kơ klei ñu pia chế tài knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn, tinei mmông jih leh, êlâo kâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk ti lu, kăp lŏ mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê mtrăk niu êdei.